«Ӧскей ах хазыңа пӱрлер» — піди адал парған саблығ поэт Моисей Баиновтың наа чыындызы. Ол аның тӧреенің пеер 80 чылына адап ӧнетін сығарылған. Культура министерствозының хабазиинаң мындағ улуғ сыйых ит пирді хығырығҷыларға Хакасиядағы чайаачылар туразы. Моисей Романовичтің прай 10 книга, ол санда пір алыптығ нымах паза кибелістернің тоғыс чыындызы. Оларны пірге сығарыпса, уғаа чахсы поларҷых, че андағ тоғысха илееде ахча кирек. Халғанҷы чыындыда, тізең, поэттің иң не талама тоғыстары. Оларны таллап, чыы тартхан Хакасиядағы писательлер пірігізінің араласчызы Сергей Майнагашев. Пӱт парған мындағ принциптең: пурнада кибелістер, иң пастағы чыындыдаң, 59 чылда сыххан чыындыдаң кибелістер, анаң поэма кӧзіт пирерге кирек полған кибелістернің алғымни жанры, анаң кӧзіт пирерге кирек полған кибелістіг романын. Хайди ол кибелістең сығара романға читіре ӧсче, и ол пу кинде чіте кӧр поларға чарир, ол ӱс аймах жанрының чайаачы синін. Моисей Баиновтың «Таң солбаны» кибелістіг романы наа чыындыда пастағызына пӱкӱле ӱс чардыхтығ сығарыл парды. Аның алнында кизекте ле чарых кӧрген. Пу чайаачы тоғысты Сергей Майнагашев иң пӧзік паалапча. Филология наукаларының кандидаты Нина Майнагашева, тізең, «Чазыдаңар сағыстар» поэманы иң артых санапча. Анда чонның муңарлап чыллар хайраллалған культуразы кӧзіділ парған. Че істезігҷілернің хайзы даа Моисей Баиновты хакас литературазына паалаҷаң чох улуғ хозымы ӱчӱн паза илбек чайаачызы хоостыра телекейдегі саблығ поэттернің пірсінде турғысча. Пушкиннең тиңнестірерге чарир. Пістің мында алғым чонда Пушкиннің ады прайзына пілдістіг, паза аның орысчаның культуразын пӧзік кӧдірген кізі, позының чонының хоос сӧзін пӧзік синге кӧдір салған кізі, паза тілні, литература тілін таптап салған кізілер, андағ кізілер полчаттырлар, я. Пістің культурада, пістің литературада, поэзияда андағ Моисей Романович Баинов. Презентацияда аалҷы полған Моисей Баиновтың пархазы. Ол чарых кӧрген наа тоғыс ӱчӱн чайаачылар туразына улуғ алғызын читірген. Лида Баинова мының алнында орыстап ла чох алысчаң. Амды ағазы чіли полбаза даа, сағыстарын пос тілінең читірерге кӱстенче. Моисей Баиновтың чайаачызы ам даа читіре істезілбеен. Аның тілі уғаа пай паза тирең. Аны оңарарға пӱӱнгі кӱнде ӧнетін сӧстік кирек. «Ӧскей ах хазыңа пӱрлер» книганы библиотека тоғынҷызы Альбина Ищенко прайзынаң пурун хығырар. Ол аны викторинада утып алған.